your journey in Bogor? Wah. There we go. Buka aku lah. Tadi lagi habis lagi motor aku. Biar nggak full baterai. Hah, baterai. Biar nggak full nomornya. Abang, abang masih jauh nggak sih? Jangan jauh-jauh dong. Siapa yang ninggalin sampahnya di situ lagi? Don't take my book. Siapa yang nyuruh buka sepatu? Akhirnya. Ya. Oh iya, itu kan. Mau nggak dia ya? Coba lah Ntar makanya. diserang kita lo nggak mau. Dilempar lah, jangan di itu. Duluan. Taruh mana emang? Tasku, tas. Ya ampun, lapar dia mungkin. Tas. Dapat gak? Untuk buka. Harusnya loncat dia. Lempar ya. Nih. Ntar di... Udah pergi dia. Pulang tante nggak Nyet? Itu. Nih tantenya nih. Tantenya tuh. Baju merah. Enak nggak? Tante baju biru loh yang beli. Maci ya. Tadi lompat.